السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Lmumen aḥeqqani, ay aytma, lmumen d win i yettaggaden Ṛebbi. ويسعى جاهدا, ay aytma, i wakken ad iṣaweḍ ɣer rriḍa n Ṛebbi, i wakken mi ara d-imlaqa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad t-imlaqa s wul yeṣfan. Ad imlaqa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s wul yeṣfan. Ad imlaqa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s ayen yellan yexṭa lmaḍalim gar-as d lɛibad-is, بينه وبين عباد الله. Lɛebd ma yella imlaqa-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ay aytma, walaw lukan ad yili deg ddunit, عثا فيها وأفسد فيها، ولو ملأ الدنيا بأكملها خطايا، lukan ad iɛemmer merra ddunit-ayi s ddnub d lmaɛaṣi, wa d-iqqel ɣur Ṛebbi, wa d-itub ɣur Ṛebbi, ad s-d-ildi Ṛebbi tiwwura-is n ṛṛeḥma. Ad s-d-ildi Ṛebbi tiwwura n ṛṛeḥma. Fa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala غفور رحيم. Walakin ay aytma, ulac d annect-in yuɛren, i yuɛren, asmi ara temlaqeḍ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, tesɛiḍ lmaḍalim gar-ak d aytma-k. Tberrɛeḍ d iman-ik waḥid Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, naɛam, Ṛebbi غفور رحيم. Ṛebbi izmer ad k-iɛfu, Ṛebbi izmer ad k-id-isɛeddi. Ṛebbi ṛṛeḥma-is d tawesɛant. Ad k-d-yini Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ayen yellan gar-ak d nekki, zemreɣ ad k-t-mḥuɣ. Ṛebbi عفو كريم, Ṛebbi d aḥnin, Ṛebbi ṛṛeḥma-is wessiɛit. Walakin ma yella yufa Ṛebbi tesɛiḍ zzerb gar-ak d aytma-k d lmaḍalim, ad k-d-yini Ṛebbi, tiyita-yi ur sent-zemreɣ ara. Tiyita-yi ur kent-zemreɣ ara. Tiyita-yi ɛnant lḥuquq yellan gar-ak d aytma-k. Ma yella iɛfa-yakent yima-k, nekki ad kent-ɛfuɣ. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur iḍellem i ma d ḥedd. وما ربك بظلام للعبيد. Ur izmir ara Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad itɛeddi f lḥuquq n lɛibad wa kent-iɛfu. Tḍelmeḍ fell-ani, ad k-yini maɛlic, ad s-ɛfuɣ. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala xaṭi. Ur kent-iɛeffu ara, ḥaca ma d ani iɛfa-yakent yima-k. Ur k-ismaḥay ara, ḥaca ma yella isemḥ-ak yima-k. Fa lmumen ay aytma, d winna ixeddmen lǧuhd i wakken ar d-imlaqa Ṛebbi, iṣfa gar-as d Ṛebbi, iṣfa gar-as d lɛibad Ṛebbi, ur isɛi ara leḥsabat. Ur isɛi ara leḥsabat gar-as d lɛibad. U leḥsabat gar waytmaten aytma qwant. الحقوق بين عباد الله عز وجل qwant. Ass-ayi aytma ad nehḍer f yiwen lḥeqq yellan من حقوق عباد الله عز وجل, wa ad nbeyyen aytma annu ccreɛ ifka-yas azal-is, wa ad nbeyyen aytma lxuṭura-ines. Wa Nnabi عليه الصلاة والسلام iḥder-aɣ fell-as. Wa ad naf aytma d acu i d lɛuqubat-ines deg ddunit d laxert. D acu d lḥeqq-ayi aytma yellan gar d lɛibad? هو الدين. Akridi, الدين. Xilla waytmaten aytma, أرهقهم الدين. Iɛetteb-iten ukridi. Iɛetteb-iten ukridi. Sawa'an d win i d-ireṭṭlen, sawa'an d win i ireṭṭlen. Sawa d win i d-ireṭṭlen, ya imma meskin ur izmir ara ad yerr, iggan leɛca s unezgum, neɣ sawa d win i ireṭṭlen, ittabaɛ deg imawlan-is, deg bab-is, i wakken ad sen-d-yerr akridi-ines, ad sen-d-yerr ddayen-ines, ur issaweḍ ara, iɛetteb-iten ay aytma. أرهق كواهلهم. Ula kan ad teɛlem ay aytma d acu i d-yettilin d lmacakil ay aytma d ddayen-ayni, wallahi ɛajab lɛujab. Ɛajab lɛujab. Ddayen ay aytma, lxuṭura-ines, bac kan ɛelmet ay aytma. Issaweḍ Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam annu win i yemmuten d ccahid, inna-d win i yemmuten d ccahid fi sabilillah. Neẓra deg ḥadit Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam annu ccahid, awwal ḍerba ara d-ittwat deg ddunit ad immet, ترفع خطاياه. Wa iḍekker-d lfaḍail-ines. فقال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده, sel-d ay aytma, wayi d dders i wiyak-nni i itetten aytmaten-nsen. Ad s-d-irṭel, umbeɛd ad iwet nneḥ, neɣ ad t-iskurukri, neɣ ad t-iǧǧ, ur isteqsay ara fell-as merra. Sel-d mliḥ a yemma xuṭurat ddayn. Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لو أن رجلا قتل في سبيل الله، قتل في سبيل الله، ثم أحيي، ثم قتل في سبيل الله، ثم أحيي، ثم قتل في سبيل الله، وعليه دين. Isɛa ddayn ar lɛibad. Iwacu ay aytma lmeyyet asmi ara d-immet? Asmi ara d-immet lmeyyet, mi ara d-iǧǧ kra. Lḥaǧa tamezwart, d acu ara nexdem ay aytma uqbel ad nebṭu lwerd? D acu ara nexdem? Ad nseqsi ma yella ttayalen-as. Tayi d lḥaǧa tamezwart merra. Uqbel ad tebṭuḍ lwert, lḥaǧa tamezwart merra ad tseqsiḍ ma yella illa win ittayal-as, ma yella isɛa ddayn ar lɛibad, ma yella isɛa akridi ar lɛibad. Iwacu? D Nnbi i ɣ-isḥefḍen akka annect-a. Iwacu? Cuf d acu i d-yenna Nnbi. Wayi d ccahid, ad immet fi sabilillah. Yenna-yak: وعليه دين, isɛa ddayn, ما دخل الجنة حتى يقضي عنه دينه. Ur ittekcam ara ɣer lǧennet ḥaca ma yerra akridi-ines, ḥaca ma yerra ddayn-ines. Ddayn ay aytma d ẓẓerb, d lḥaǧiz gar lɛebd waḥid lǧennet. Ara k-imenɛen i wakken ur tettekcameḍ ara ar lǧennet. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام ay aytma امتنع ويمتنع عن صلاة الجنازة إن علم أن له دينا. Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, ma yella wwin-as-d lǧanaza, wa iɛlem annu lɛebd-nni isɛa ddayn ar lɛibad, ur ittẓalla ara fell-as. Iqqar-as i imeddukal-is: ẓallem kenwi fell-as. ولهذا ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي له برجل في صلاة الجنازة، فعلم أن له دينا فقال: صلوا عليه. Iɛlem annu isɛa akridi, inna-as: ẓallem fell-as. Liannu ṣṣalat lǧanaza d acu-t? D dduɛa. Teṭlbeḍ ṛṛeḥma, teṭlbeḍ lmeɣfira. Wa dduɛa-ayi ay aytma, ma yella isɛa ddayn ur ittɛedday ara, ur s-ittelḥaq ara, ur t-ittuc ara, illa d acu t-isḥebsen, illa d acu t-iblukin. ولهذا ay aytma, الميت محبوس عليه في قبره بدينه. Yiwen wass ay aytma, Nnabi عليه الصلاة والسلام قال: من صاحب فلان؟ Menhu d bab n tjebbant-ihin? Menhu d bab uẓekka-ina? Menhu d bab uẓekka-ina? Iluɛa-d imawlan-is. Anda llan imawlan-is? Anda llan imawlan-is? Iwsa-d yiwen, yenna-as: يا رسول الله, d nekki. فقال عليه الصلاة والسلام، قال: إن صاحبكم، إن صاحبكم حبس على باب الجنة بدين كان عليه، فإن شئتم فافدوه، وإن شئتم فأسلموه." Yenna-yas: "Atan, ha, atan ameddakel-nwen ayini, atan yettwaḥbes deg tewwurt n lǧennet. Ssebba n ddin. Ssebba n ddin. N ddayn. Yesɛa akridi, yettwaḥbes." Yenna-yas: "Ma tebɣim ad terrem akridi-ines, ad s-tekksem lḥaǧa i yellan ibluki-t akkenni." Yenna-yas: "Ma yella tebɣim ad t-id-tesselmem i leɛdab n Ṛebbi, lɛiqab n Ṛebbi." Wa kum-d-ḥkuɣ ay aytma yiwet n teqsiṭ, yusa-yi-d yiwen ɣur-i tura akka waḥed ccher. Subḥan Llah. Yusa-yi-d, yenna-yi-d: "A ccix," yenna-yi-d, "kul ass ttarguɣ baba. Kul ass ttarguɣ baba. Iqqar-iyi-d ifassen-iw ttwaqqnen, iḍarren-iw ttwaqqnen. Ifassen-iw ttwaqqnen, iḍarren-iw ttwaqqnen. Ruḥ ẓer leflani d ayetma-s." Idker-iyi-d isem, idker-as-d ismawen-ines. D dderya-s, yesɛa sin dderya, netta d ayetma-s. Yenna-yas: "Ruḥ ẓer leflani, d nuhni kan i izemren ad yi-iserrḥen, ad yi-kksen tawaqqna-nni." Mi i d-iḥka d acu i d-yenna, yenna-yi-d tura ayetma-yi, yenna-yi-d ayetma-yi, yenna-yi-d ɛelmen annu baba yesɛa ddayn, yesɛa akridi. Wa d akridi d ameqqran, li'annu llan xeddmen waḥid baba-sen. D ikumirsu xeddmen waḥid baba-sen. Nek ɛelmen annu yesɛa ddayn. U nuhni, asmi d-ilḥeq lwert bṭal, ur rran ara ddayn n baba-sen. Subḥan Llah. Teǧǧim baba-kum yettwaḥbas akken deg tmeqbert. Neɣ subḥan Llah, neɣ ṣadaqa Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yennan: "إن الميت محبوس في قبره بدينه." Neɣ s tuttwit, ruḥ a ayetma-k, in-as rrem ddayn n baba-twen. Rret ddayn n baba-twen. Baba-twen atan yettneɛtab deg uẓekka, yettwaḥbes, yettwaqqen. Ay ayetma, iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu: "إن الميت يحبس في قبره بدين." Fa ay ayetma, ddayn mačči d lḥaǧa ara d-ilɛeb zi-s lɛebd. لأنه يتعلق بحقوق عباد الله عز وجل. ثم أي واحد ay ayetma yečča lḥeqq n yemma-s deg ddunit, illa wa s-d-iɛewweḍ yawm lqiyama. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lḥadit lmechur, illa nettɛiwid-it-id كم من مرة، لأنه حديث عظيم. Anda i d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "من المفلس فيكم؟" Menhu i yellan iccumer zi-wen? Menhu d lmuflis? فقالوا: "يا رسول الله، المفلس فينا من لا دينار ولا درهم." Yenna-yas: "Xaṭi, mačči d winna i d lmuflis. Mačči d win i yesɛan ara 1000 franc deg lǧib-is i d lmuflis. وإنما المفلس من يأتي يوم القيامة." D wayen i yuɛren ay ayetma. "من يأتي يوم القيامة فأكل مال هذا وضرب هذا وسفك دم هذا." Ičča wa, iwta wa, isubb wa, isuzzel idammen n wa. Isɛa lɛibad merra, isɛa leḥsabat did-sen. Isɛa leḥsabat d lɛibad. "وإنما رجل," iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, "أتى بجبال من الحسنات." Iwsa-d s idurar n lḥasanat, yerra-s d Ṛebbi d lɛebd, d lmuṣliḥ. Ittḥuǧǧu, ixeddem lɛumra, ittẓummu, ttarawiḥ, qiraat lqur'an, nnawafil, ṣṣef lewwel, anɛam. Mi yerra-s d lɛibad, ur ikkis ara leḥsabat-nni i yellan yerra-s d lɛibad. Ičča wa, iwta wa, isubb wa, ilɛen wa, ihḍer f wa. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wigi merra i yettayalen, i s-ittayalen deg ddunit, as-d-asen d ixṣimen yawm lqiyama. S wacu ara sen-d-iɛewweḍ? S idrimen, xlaṣ. وإنما يعوضهم بالحسنات. Lexlaṣ ass-nni yawm lqiyama s lḥasanat. S lḥasanat. فيأتي هذا من حسناته, i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام، وهذا من حسناته، وهذا من حسناته. I kul merra ad s-cettin, wa sen-ittak, ad yettxelliṣ s lḥasanat. Inna-yak adrar-nni yeččuren d lḥasanat ad iqqel fuk. Ad s-id-sseɣlin ɣer lqaɛa. Iqqel ur yesɛi ara d acu d, ur yesɛi ara lḥasanat, xlaṣ. U mazal ttasen-as-d lɛibad, ttreklamin-d ɣur Rebbi. Ya Rebbi, wayi ičča-yaɣ, wayi iwta-yaɣ, wayi ixdeɛ-aɣ, wayi iwker-aɣ, wayi. Ur yesɛi ara lḥasanat, amek ara sen-yefk? D acu ara sen-yefk? Ur yesɛi ara d acu ara sen-yefk. فيأخذ من سيئاتهم. Ad s-d-ttaken ssayi'at. Ur tesɛiḍ ara lḥasanat ay tefkeḍ, ad k-d-tefk ssayi'at. فقال عليه الصلاة والسلام: فيؤخذ فيكب في النار. عياذا بالله. Mačči d lḥaǧa ay aytma i isehlen. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: مطل الغني ظلم. Tamaṭul. Win yellan ireṭṭel-ak-d idrimen, umbeɛd as-teqqar azekka, seld azekka, umbeɛd qabel, umbeɛd, i s-qqaren tamaṭul. تماطل في الدين. U iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, wayi d ḍḍulm. Wayi d ḍḍulm. Tumma ay aytma, iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: من أقرض مالا ونوى سداده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، لأنه إنما الأعمال بالنيات. النبي عليه الصلاة والسلام قال: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Illa yiwen ixeddem-d akridi, i wacu? Liḥaǧa. Ittuḥwaǧ. Atan ittɛic deg ddiq. U d Rebbi i iɛelmen s lḥal-is. U yesɛa nniya ad irr ddayen-nni. Yesɛa nniya ad irr ddayen-nni. Ireṭṭel-d meskin liḥaǧa. Illa wayeḍ-nni yesɛa nniya ad ireṭṭel ad yečč lɛibad. Ad ireṭṭel hwa, ad t-iskurukri, ad ireṭṭel hwa, ad t-iskurukri, ad ireṭṭel hwa, ad t-iskurukri, ičča lɛibad merra. Mi d ayen wid ismen diri. فمن أدى أو أقرض مالا, ur inwi ara i wakken ad irr ddayen-nni, قال النبي عليه الصلاة والسلام: أتلف الله ماله. أتلف الله ماله. Ad s-d-iceyyeɛ Rebbi lmaṣayeb من حيث ما لا يدري. من حيث لا يدري. Nekni neḥfeḍ merra umi s-qqaren ddrahem n leḥram iruḥu f ṭṭlam. Neḥfeḍ-it merra, ḥeqqan. Ur iɛlim s ass ara s-d-ɣlin lehlakat. Ad ittazzal deg ṭṭbib ɣer wayeḍ, deg la radio ɣer tayeḍ-nni, deg scanner ɣer wayeḍ, deg l'ordonnance ɣer tayeḍ. Ur iɛlim s ass ara s-d-iceyyeɛ Rebbi lɛalamin d lmuṣiba. Balak illa d akummerṣu, tijara-s merra ad texṣer. Ur teɛlim d acu ara s-d-iɣlin. S-itlef Rebbi lɛalamin lmal-ines. Ḥetta lukan yesɛa, ur n-isbennay ara, ulac lbaraka. Ama win i yenwan i wakken ad irr ddayen-ines, iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: أدى الله عليه. U dayi ay aytma, لابد أن نلفت النبه، النظر, i yiwet n temsalt. وهو أنه ur nsehhut ara ay aytma, أنه win ara d-ireṭṭlen idrimen, لأنه mi ara d-nehder akka-yi, lɛibad tura qqlen ttaggaden. Ttaggaden. Nessen lɛibad ay aytma, wallahi, ar ḥkan-aɣ-d ɛajab lɛujab. Ur heddren ara s umelyun, sin, s tlata, s imelyaren, d les commerçants d imeqqranen. D les commerçants d imeqqranen, heddren anagar s imelyaren. Ma nettaf deg la justice, deg lmaḥakim, alukan ad t-yaf ad t-ineɣ, alukan, yeɛni, xilla n lmacakil yellan, والعياذ بالله, ur k-d-yenni ara Rebbi kcem ar dinna. Rebbi ixemmem, ifka-yak-d lḥel. Wayen nhedder, mi ara tili commerçant d ameqqran, anagar s la somme d tameqqrant. Rebbi ifka-yak-d lḥel. Ur s-qqar ara wayi d yemma, wayi d xali, wayi d baba. Umneɣ-t, sɛiɣ tiqa zzi-s. Maɛlic, Ɣas ukan sɛiɣ ttiqa zzi-s, walakin Ṛebbi ifka-yaɣ-d lḥel. Tella yiwet n laya deg Lqur'an Lkarim, ay aytma, هي أطول آية, d laya i yellan d tameqqrant merra deg Lqur'an Lkarim. Menhu ara ɣ-tt-id-yinin, ay aytma? Ayat i s-qqaren ayat lmudayana. Ṣṣefḥa-nni uqbel, ṣṣefḥa ما قبل الأخيرة deg surat Lbaqara. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. U deg layat tineggura yenna-d Ṛebbi: ولا تسأموا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. Ṛebbi yenna-k, ɣas ukan d la somme d tameẓyant, kteb-itt, arwaḥ a yemma ad nekteb. Arwaḥ a yemma ad nekteb, ad d-nawi sin lechud, neɣ ad nruḥ ɣer notaire, aya reṭṭleɣ-ak-d la somme kada wa kada. Ur yi-d-qqar ara ur tefkiḍ ara ttiqa zik, xaṭi, xaṭi. Mačči ttiqa ur fkiɣ ara zik, lɛali, iwacu? Ssneɣ ay aytma yiwen yemma-tneɣ, ireṭṭel-as i yiwen 60 melyun. Ireṭṭel-as 60 melyun. Ur ktiben ara, iwacu? D ttiqa i yellan gar-asen. Tella ttiqa, isn-it. Iqedder Ṛebbi lɛalamin winna immut. Imawlan-is ur ɛlimen ara. Ittazzal d imawlan-is, nni-as nekk ur neɛlim ara. Twalam ay aytma anda-t lmuckil? D ṣṣeḥ, sɛiɣ ttiqa uyawen, mi ma sɛiɣ nekki tawerqet. Atan mmi-twen wayi yemmut. Ttayaleɣ-as 60 melyun, ttayaleɣ-as 100 melyun, ttayaleɣ-as 30 melyun, 50 melyun. D acu d la preuve? Ataya, ataya la preuve. Neqqar-as ttiqa deg lwatiqa. Ataya a yemma, sɛiɣ la preuve, nettwanekteb ila axirihi. D Ṛebbi i d-yennan: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم إلى دين إلى أجل فاكتبوه. Ṛebbi i d-yennan kteb, mačči d lɛib ay aytma. Tettruḥuḍ ad k-d-reṭṭleɣ, mačči d lɛib. Nhedder-d xaṣṣatan mi ara tili d la somme d tameqqrant. Walakin ay aytma, ddayn ay aytma, lqerḍ-agi, في المقابل كذلك, ibeyyen-aɣ-d Nnabi عليه الصلاة والسلام annahu win ara d-ireṭṭlen i lɛibad, yesɛa lajer d ameqqran. Yesɛa lajer d ameqqran. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: من أقرض مسلما مرتين كان كصدقة. قبل هذا ay aytma, nesɛa جمع التبرعات لفائدة الجمعية الدينية مسجد حمزة بن عبد المطلب، حي بن سعيد، بلدية تيشي، والله لا يضيع أجر المحسنين. Win ara d-ireṭṭlen i lɛibad, kul ass ad s-ikteb Ṛebbi كصدقة. Kul ass ad s-ikteb Ṛebbi كصدقة. Yeɛni aql-ik d lxir. Aql-ik d lxir. Tumma ay aytma, ur nesɛi ara lḥal kra waytmaten-nneɣ. Tayi daɣen ilaq نلفت إليها النظر. Annahu llan kra waytmaten-nneɣ, ihi rran-d Allah ɣaleb i wakken ad d-ireṭṭel. D Allah ɣaleb i rran. Tura lɛibad merra ay aytma ttɛicen s ddayn. Lɛibad merra ttɛicen s ddayn. Waḥid lweqt-ayi, leɣla-yi n temɛict, ttɛicen merra s ddayn ay aytma. Tumma ay aytma, Nnabi عليه الصلاة والسلام، نعم، أذان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Tella ay aytma yiwet n lfi'a, d Allah ɣaleb fell-asen. Ihi rran i wakken ad d-reṭṭlen d ḍḍiq. D Allah ɣaleb, Ṛebbi iẓra lḥal-nsen. Fa yenna-yak-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lɛebd-ayi asmi ara d-ilḥeq lweqt, msefhament matalan wakken ad k-d-irr ddayn-inek, ɛla cehrayen, ɛla 3 chur, ɛla 4 chur, aseggas matalan, temsefhamem fi lweqt. Ilḥeq-d lweqt-nni ur izmir ara ad k-d-irr. U Ṛebbi iɛlem s lḥal-is, annu lukan isɛa, lukan irra-yak-tent. I t-iǧǧan meskin d ulac. Ferq gar yiwen isɛa, labas bih, izmer ad irr ddayn-ines, igguma ad irr ddayn-ines. Wayi ferq. Wayi d ayen i nhedder tura deg dders-nneɣ, annu wayi atan ittheddid-it, yeɛni, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam s lɛadab d ameqqran. Wa innama nhedder-d f yiwet n lfi'a i yellan msakin d Allah ɣaleb. I t-iǧǧan i wakken ixdem d akridi d Allah ɣaleb. Ilḥeq-d lweqt i wakken ad irr akridi-ines, ur izmir ara, d Allah ɣaleb. Wayagi acu i d-yenna Ṛebbi? Inna-k: "ارأف بحاله." Saɛef-it. Inna-k Ṛebbi: "Saɛef-it." "وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة." D lɛebd yellan meskin, tettwaɛesser fell-as. Ilḥeq-d lweqt i wakken ad d-irr ddayn-inek, ur isɛi ara. Ilḥeq-d lweqt i wakken ad ixelleṣ lekra-ines, ur isɛi ara, ur ttḍeyyiq ara fell-as. Inna-yak Ṛebbi, ɛla-s akka lweqt ad isnuffes. "وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة." Inna-yak ɛla-s akka lweqt. Efk-as lweqt akka ad isnuffes. U Nnbi d acu i d-yenna ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? "من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه." Inna-yak win i yebɣan annu ad d-imlaqa Ṛebbi yawm al-qiyama, ينفس عنه, u s-ikkes lkurubat min kurubat yawm al-qiyama. Inna-yak: "فلينفس عن معسر." D lɛebd yellan meskin, Allah ɣaleb fell-as, ɛla-s lweqt ad isnuffes. "أو يضع عنه", ma yella isekf-ak Ṛebbi, labas bik, ḥemdulillah. Azuḥ-ik ixuṣ. Ɣas ma yella terriḍ ddayn-ayni, yeɛni, ḥemdulillah, labas fik, labas bik. Inna-yak-d Ṛebbi d Nnbi, Ṛebbi d Nnbi. Inna-yak: "Ɛfu-yas, ma tzemreḍ ad s-teɛfuḍ, ɛfu." "وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون." Tettayaleḍ-as amelyun, sin, tlata, ci ḥemdulillah, labas bik. Ɣas ukan ur k-ndir ara, ur k-ittḍur ara. Inna-yak Ṛebbi, ma tzemreḍ ad s-tṭewleḍ lweqt, ɛla-s lweqt. Tufiḍ ur yezmir ara, ɛfu-yas, ma tzemreḍ ad s-teɛfuḍ. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar: "أو يضع عنه." Umbeɛd ay aytma, iḥka-yaɣ-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam teqsiḍt n yiwen wergaz min Bani Isṛayil. Annu inna-yak yella ittemɛamal d lɛibad s ukridi, s ddayn. "ولم يعمل خيرا قط." Deg leḥyat-is ixdem lxir. Walakin ittemɛamal waḥid lɛibad s ddayn. Mi ara d-iceyyeɛ lmebɛut-ines i wakken ad yawi ddayn-nni, d acu s-iqqar? Iqqar-as: "خذ ما تيسر واترك ما تعسر وتجاوز لعل الله يتجاوز عنا." Awi ayen i yesɛa, ayen i yesɛa, d ayen i yesɛa, ṭṭef-it. Ma yella ur yesɛi ara, tajawaz, ɛfu-yas. Iwacu? Abalak a ɣ-iɛfu Ṛebbi. Asmi yemmut, inna-yas Ṛebbi: "Txedmeḍ kra n lxir?" Inna-yas: "Xaṭi." Tella yiwet lḥaǧa kan, inna-yas: "Tella yiwet lḥaǧa kan. Mi ara d-ceyyɛeɣ lmebɛut i wakken ad d-yawi ddayn, qqareɣ-as: خذ ما تيسر واترك ما عسر وتجاوز لعل الله يتجاوز عنك." D acu i s-yenna Ṛebbi? Inna-yas: "قد تجاوزنا عنك." Inna-yas: "Atan d nekkni ara k-yeɛfun." Deg rriwaya iṭen, inna-yas: "نحن أحق بالعفو منك." Leɛfu-yi ay aytma d ṣṣifa n Ṛebbi. والعفو اسم من أسماء الله، والله عز وجل أحق به. Inna-yas: "D nekkni i yesɛan lḥeqq fell-ak. Tɛeffuḍ i lɛibad, ula d nekkni ad neɛfu." وهو من أحب الأعمال إلى الله. Wa txeddem ɛziz ay aytma. Iqqar-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Lemxeyyer n lɛibad i yettḥibbi Rebbi, win i inefɛen lɛibad. وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم أو تطعمه خبزا أو تقضي عنه دينا. Ad tesseɣliḍ fell-as ddayn, ad tekkseḍ fell-as akridi. Acḥal i yuḥwaǧen ayetma, ayetma-tneɣ akka i yellan msakin ttwaɛelqen s ssebba n ukridi. Waqla-ɣ ayetma deg ccahr lxayrat, ccahr Caɛban, ccahr mubarak, itteddu-yaɣ ccahr Ramaḍan, ccahr mubarak, d tiwwura n lxir merra, aql-aɣ nettɛic deg tiwwura n lxir. Win i yettḥufun ayetma lxir, wellah ar qwant tewwura-ines. Win i yettḥufun lxir deg lmawasim-agi, qwant tewwura-ines. Wa kum-d-fkeɣ yiwet n tewwurt, bab qaḍa ddayn-ayni. Win i yebɣan annu yesɛa ila lxir deg lweqt-agi, tella tewwurt-ayni. Ruḥ, ruḥ ɣer la supérette. Ruḥ ɣer tḥanut, ini-as: "A yemma, ma yella yesɛa yiwen akridi ɣer ɣur-k." Msakin lɛibad qeṭṭun s ukridi. Qeṭṭun s ukridi. Ini-as: "Melmi yesɛan akridi ɣer ɣur-k?" Yiwen, sin, tlata, ayen tzemreḍ. Ini-as: "Akridi-nni ɛliya." Kkes-as-ik akridi, xellṣeḍ. Yiwen issekraw ixxamen. Issekraw ixxamen. Tɛerfeḍ msakin wayaki d ikerrayen. Tebɣiḍ ad txedmeḍ lxir? Ɛla bab n uxxam-nni. Ini-as: "A yemma, atan ccher-agi, wayaki ikerrayen-iyi merra, ɛliya." D cci bedda dayma i yellan tessekrawt ixxamen. Ma yella ur tettɛiceḍ ara s idrimen-nni n lekra. Tura illa yiwen yesɛa axxam n isekraw, yettɛic s idrimen n lekra. Ma yella bas bik, ilḥeq-d ccher Remḍan, ikerrayen-nni tebɣiḍ ad snufsen, ini-as: "Atan ccher Remḍan-agi, ur ttxelliṣeḍ ara lekra." Ad isnufes. Wellah, ad isnufes. Iwacu? Azal-nni meskin ad d-yas ad ixelleṣ ccher Remḍan lekra, ad yaf meskin ad t-yaf d ameṣruf deg ccher Remḍan. أسأل الله عز وجل أن يصلح أحوالنا وأن يردنا إلى دينه ردا سليما. أكتفي بهذا القول، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.